kosto mai tongmano chini bubagra solve khe rimo, chini bubagra rok kha kaham bai khe Mizoram ni phainai rokno pa Tripura no, Tripura o larwini hinwi Rai Sabha bai tini chwng keha history khe maiha takhuk tei bukhuk songrok. Mizoram e thangye chini Bru rok, chini chamung, mwsamung, kau sama bo se Bru kau bai se sikam kau se sa tongo rok. Tini chwng tei waiha kiphilwi oro Tripura o tubuiwi. Tini tei waiha no Hojagri mwsamo swrwngnai, Hojagri rwchapmo swrwngnai. Chini kaimung, chumung, chini culture, chini sanskriti tei waiha mainphinai. 30 bosor romye tini Biskro culture no rekhe tei waiha revive khe nini samung tang tongo. Bru culture no tisani samung tang tongo. Obo bo keha achievement chini Bru rokno. Mizoram ni phainai pa Bru rokno tei waiha culture revive khe borok ma phunuknai, oboni daityo BSO ma lanai. Bumung phalmo phose, bumung swimo phose, chini Bru kau bai bumung kwrwiha chini oroni. Soronarthi o tongnai rok le pa, sikam kau bai se bumung thangbai se, borok rok phose pa, tabo revive ma khe phinai takhuk tei bukhuk songrok. Aboni daityo chini BSO rok ma lanai. Tei bisi kok bang se takhuk bukhuk. Abo sal chaya kho, watwi pho nang juda juda tini chwng lama o nai nuha. Abo Santi Bazar ni, Baikhura ni, Korbok ni, abo Gonda Twisa ni pa chini Bru rok ni phaipaio, chang chang kaham khe palaiye mwsa rwchap khe thanglai painai, joto kaham tongbaidi, joto chwng pal khe tonglainai, thansa khe tonglainai, kok baha salainai, tongmung baha khe tonglainai, kok sawi no. Ani kok no mwtha sinai, yagulo chini Maharaja pho, bo je jora lai kok lari nini bungno koiha, boni bwkha tongo je kok sani muchungo sani ni bungno chwng jora manlainai, aswk no ha joto.